Раҫҫейре туса илекен хӑмлан ҫуррине Чӑваш Енре ҫитӗнтереҫҫӗ. Шел пулин те, симӗс ылтӑн пахчисем пур тӑрӑхра та самай чакнӑ. Совет тапхӑрӗнче вӗсем 6000 гектар йышӑннӑ пулсан, халӗ 15 хут сахалтарах. Пирӗн республикӑра иртнӗ ҫулсенче ҫак культура калӑпӑшне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӑн наукӑпа тӗпчев институтӗнче вара ҫӗнӗ сортсем те кӑлараҫҫӗ. Паян хирти чылай ӗҫе техника пурнӑҫлать. Хӑмла пахчинче вара вун-вун ҫул каяллахи пекех ҫын ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ. Шпалерсене кармалла, хӑмла хунавӗсене ҫыхмалла, ытлашши туратсене иртмелле. Кашни хунава алӑпа татма тивет. Халӗ шӑпах шӑтса тухнӑ хунавсене ҫыхма вӑхӑт. Ирхине улттӑ валли килетпӗр, мӗншӗн тесен ирхине ҫил ҫук. Ҫак хӑмласене ҫыхса пӗтерсен пирӗн заводка пуҫланать. Заводка, заводка вӑл хӑмлана ҫавӑрса яма, ҫип ҫине ҫавӑрса яма. Наукӑпа тӗпчев институтӗнче хӑмла 14 гектара яхӑн йышӑнать. Вӑтамран кашни гектартан 5-7 центнер типӗ ҫимӗҫ пуҫтарса илеҫҫӗ. Пахалӑхӗпе вӑл Чехире е Германире туса илнинчен кая мар, экологи тӗлӗшӗнчен вара тасарах та. Ҫавӑнпа та хӑмла вӑхӑтӗнче эпир бухгалтерисем, кантур работникӗсем пӗтӗмпех ҫакӑнта хӑмла ҫине пулӑшма килетпӗр. Хӑмли вӑл пире кӗтсе тӑмасть, мӗншӗн тесессӗн хӑй майӑн ӳсет, малтан шӑтса тухать 15, 20 сантиметр тет. Кайран ҫиппине карсассӑн уже мӗн ун хӑпарма майӗсем пур та вӑл ҫӳлеллех каять. Кунне 50 сантиметр таран ӳсет. Ҫавӑнпа та эпир хӑвӑрт ӗлкӗрес тесе пулӑшма килетпӗр. Наукӑпа тӗпчев институчӗн тӗп тӗллевӗ ҫӗнӗ сортсем кӑларасси. Патшалӑх реестрне кӗнӗ мӗнпур сорта, вӗсем 12, шӑпах Чӑваш Енре шухӑшласа тупнӑ. Сӑмах май, часах вӗсем тепӗр сортпа паллаштарас тӗллевлӗ. Институт ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх пирӗн тӑрӑхра хӑмла ӳстерме питӗ меллӗ. Хӗлле сивӗ пулнӑран сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ, чир-чӗр пӗтет. Анчах хӑмла пахчине пуҫласа яма ансат мар, малтанхи тӑкаксем ытла пысӑк. Шпалерсем кармалла, хунавсем туянмалла, тухӑҫне вара 4 ҫултан ҫеҫ илме пулать. Ҫавӑнпа ҫак культурӑпа ӗҫлеме пуҫлас текен нумаях мар. Унсӑр пуҫне ӑна ҫитӗнтересси ытти культурӑсенчен самай уйрӑлса тӑрать. Апла пулин те ун малашлӑхӗ пысӑк теҫҫӗ наука ӗҫченӗсем. Паян Раҫҫейре усӑ куракан хӑмлан ҫур процентне ҫеҫ хамӑр ҫӗршывра ҫитӗнтереҫҫӗ. Сӑра вӗретнисӗр пуҫне вара унпа медицинӑра та, фармацевтикӑра та, апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ, сӑрӑ-лак тунӑ чухне те усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Александр Отсеков.